mabedinde yaşatacağım. Bunu zindana götürün. Bununla bizzat ben ilgileneceğim. Namertler. Öldüreceksiniz, öldürün. O dediğin o kadar kolay olmayacak Türkmen. Yalvaracaksın. Tatos Harput. Hayvan tüccarı ha? Hayvan tüccarı değil, fitne tüccarı. Antakya'dan Halep'e, Şam'dan Konya'ya kadar her musibetin altında bu soysuz vardı. Büyük şeytan. İbrahimileri hiçbir ateş yakmaz. Hiçbir kuyu Yusufları yutmaz. Firavunlar Musa'ya hükümdar olamaz. Seni zehirleyen kimdi biliyor musun? Kara papaz. Thomas. Çok mu şaşırdın? İzodora'ya zehirli hançeri veren de oydu. Ve şu an elimizde kara papaz. Sizler kıyamet günü yüzü koyun. Körler, sağırlar ve dilsizler olarak haşredileceksiniz. Varacağınız yer cehennem olacak. Onun ateşi ne zaman sönmeye yüz tutsa yeniden alevlendirilecek. Cehennem azabından kurtulamayacaksınız. Müsaade var mıdır beyim? Gün senin günündür Turgut'um. İntikam sana ananın aks sütü gibi helaldir.